এতিয়া আগতে কাক দিছো নিদিছো নাজানো। এতিয়া আমি কমিটি বনাম, চব আমাৰ আণ্ডাৰত আহিব। আমিতো নিশ্চিত, আমিতো নিশ্চিত। দুজো কলোনী, এইটো এভিকশ্যন কৰা হয়। নাই, নাই, যোনটো জেগাত। খান কলোনী। খান কলোনী। আৰু? তো কাক টেক্স দি আছে? এইটোতো মালিক পৰা লৈ আছে। মালিক। মালিক মানে নাম কবি? নাম কৈ দে, নাম ডাইৰেক্ট কৈ দে নাম। অ, ডাইৰেক্ট এনেকে। वो मेरे साथ में है, মই এই লগত নাই, এইটো। পুৰা গোটেই? নাই, নাই, নাই। পুৰা পেলে খেজি দি আছে। টংকা কমাই। আৰু কেনেকা হ'লে? না, না, শুন। এনেই কৈ দে ভাল। ইয়াতে পেলে খেজি, এতিয়া ছাৰ আছে। টেক্স কোনে উঠায়? হ'ব দেই। টেক্স কোনে উঠায়? পেলে খেজি থ্ৰুৰ পৰা। মালিক পৰাই ওলাই আছে মানুহ। পেলে কেনেকা আহি কিনে উঠাব? মানুহ। এইটো মানে কোন আছে? এইটোতো নাম। নহয়, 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 সঁচা, মই সঁচা যিটো কৈ আছো, মানুহ আহে, তাৰ লগত আমি যিটো খাজনা উঠে, আমাৰ এগ্ৰিমেণ্ট। এগ্ৰিমেণ্টটো কি মানুহ আছে এইটো? এইটো আমি নাগা মানুহ। নাই, নাই, এইটো। আমি বাগানত থাকিম। নাই, নাই। আৰু একটা কথা, মোৰ কথাটো কৈ আছে, ইয়াতে কি হয়, কি নহয়, বাগান লগা কথা মালিকে জনাই, মই আজিলৈকে মালিকে এইটো পেলে খেজি মাটি নহয়। হয়, এতিয়া SDPO ছাৰে আৰু OC ছাৰে এতিয়া এইটো কথা পাতি আছিলে। CRP ৰাখিছে না? তো তাত এইটো চাং বনাই দিছো আমি। কাৰ মাটি? অ। এইটো কাউন্সিলৰ মাটি। কাউন্সিলৰ আছে। আছিলে। এইটো মানে কাজা, কিবা, এইটো আপোনাৰ পৰা যোনটো টেক্স দি আছে, আজিৰ পৰা টেক্স নিজে শুনিছে পৰা। আলোচনা হ'ব, আলোচনাৰ মাধ্যমে আপোনালোকে কমিটি আণ্ডাৰত থাকিব। আৰু আপোনালোকে যিটো সিদ্ধান্ত ল'ব। ছেকেণ্ড মাটি মালিক হয় ইয়াত ভিলেজ হেডমেন, আমাৰ ফালতে গাঁওবুঢ়া হওঁতে। হা, কাউন্সিলৰ পৰা আমাক দায়িত্ব দিছে, এইটো মানে যোনে এইটো আমাৰ কথা নুশুনে, এইটো কাৰ্বি আংলং ঠাইত নাই। একশ্যন ল'ব আৰু জেগা নাথাকে দেই। এইটো এনেই কৈ থৈ দিয়া নাই দেই। এইটো পৰা আকৌ আমাৰ গাঁওবুঢ়া, কাৰ্বি আংলং আৰু NC দুটা গাঁও, দুটা আমাৰ ট্ৰাইবেল এৰিয়াৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা এতিয়া কাৰ্বি আংলং ভিলেজ হেডমেন কাৰণে দায়িত্ব দিয়া হৈছে যে প্ৰত্যেকজন মানুহ য'ত যোন যোন গাঁৱত য'ত বহিছে বা প্ৰত্যেকজন পৰিয়াল বা গাঁওবুঢ়া, এতিয়া কাৰ্বি আংলঙতে দিনত গাঁওবুঢ়া নাথাকাকে কোনো ইয়াত মাটি দখল কৰিব নোৱাৰে, কোনো ইয়াত বহিব নোৱাৰে। আপুনি লিজত বহক বা মাটি লওক, কিন্তু আজিৰ পৰা, যোৱা বছৰৰ পৰা নটিফিকেশ্যন দিয়া হৈছে কাউন্সিলৰ পৰা যে গাঁওবুঢ়া বাহিৰত কোনো পৰা, গাঁওবুঢ়া যদি এলটমেণ্ট পাইছে, এইটো বহিব পাৰে। গাঁওবুঢ়া যদি NOC নিদিয়ে, কোনো ইয়াতে আপুনি যদি গাঁওবুঢ়াৰ পৰা NOC পায়, তেতিয়া আপুনি কোনো কাউন্সিলৰ মানুহ, কোনো আপোনাৰ, আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহ, কাৰ্বি হওক বা আদিবাসী হওক, বা গাৰো হওক বা ডিমাচা হওক বা ডিমা নাগা হওক, আৰু যদি গাঁওবুঢ়া যদি NOC পায়, যদি গাঁওবুঢ়া NOC নাপায়, তেতিয়া আপুনি এনি টাইম আপোনাক মানে ইয়াত থকাটো মানে টেম্পৰাৰী হিচাপ আহিব। এতিয়া আপোনাক উঠাব পাৰে মানে। গাঁওবুঢ়াৰ পৰা লৈছে আপোনাৰ পৰা NOC, লোৱা নাই? নাই, আমি কামটো টেম্পৰাৰী হিচাপে। সেইকাৰণে ইমান দিন আমাৰ কাৰ্বি আংলং গাঁওবুঢ়া আছে, কিন্তু আমি ইমান দিন লোৱা নাই। কিন্তু যেতিয়া আমি কাউন্সিলৰ পৰা বা আছাম গেজেটেড পৰা, আছাম গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা আমাক যে দায়িত্ব দিছে যে মাটি মালিক হৈছে গাঁওবুঢ়া, গাঁওবুঢ়া যদি NOC দিয়া হ'ব, এই মাটি এইজনে থাকিব, সি ভালকে থাকিব পাৰে বুলি এইটো আমাক দায়িত্ব দিছে। সেইকাৰণে এতিয়া আপুনি এই গোটেই গণ্ডগোলটো এতিয়া হৈ পৰি আছে। অকল এইফালে নহয়, গোটেই কাৰ্বি আংলং যিমানটো এৰিয়া আছে, আৰু আমাৰ এই গাঁওবুঢ়া নহয়, গোটেই কেইটা গাঁও, যিমানটো গাঁওবুঢ়া আছে কাৰ্বি আংলঙৰ, এইবিলাক একেই আমি পাৱাৰ, একেই হেৰি আমি চলি আছোঁ। গতিকে ইয়াতো সেইকাৰণে আমি আহিব লগা হৈছে। যিখিনি গাঁওবুঢ়া হ'ব এতিয়া, বা গাঁওবুঢ়া আছে, পুৰণা গাঁওবুঢ়াবিলাক আছে, সেইবিলাকৰ পৰা আমি ল'ব লাগিব। যদি NOC পায়, তেতিয়াহ'লে আপুনি 1000 বছৰ হওক, 2 বছৰ হওক, থাকিব। যদি মানুহে NOC নিদিয়ে, থাকিব নাপায়। সেইকাৰণে আমাৰ লগত এতিয়া দেই, এইটো মানে জানি ল'বি। ক্লাছ নাই, মই আজিলৈকে নাই, মোৰতো আদত নাই। আৰু শুনিবি। না, আপোনাৰ কাৰণে কোৱা কথা নাই। আৰু শুনিবি। কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে কৈছোঁ। যে তহঁতে ইয়াত বহিব ক'লে, ইয়াতে ভিলেজ হেডমেন থাকিব, ভিলেজ হেডমেনক বিচাৰিবি এতিয়া। ভিলেজ হেডমেন যদি NOC দিয়ে, বহিব পাৰিব, যদি নাই, উপায় নাই। এইটো বেয়া পাব নালাগে। ইয়াৰ পৰা আমি যোন যোন ভিলেজ হেডমেনৰ গাঁওবুঢ়াৰ NOC আছে, সিহঁতে কৰিব। যদি নহয়, আমিতো ইয়াৰ পৰা খেদাম। দেই। গাঁওবুঢ়া বনাম, এইটো আমি এতিয়া ডাঙৰ, এইবিলাক গাঁও, এটা ডাঙৰ গাঁও, মানে গাঁওবুঢ়া বনাম। নাই, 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 মই আজিলৈকে কৰা নাই উল্টা পুল্টা কাম। দেই। কোনোবা ডুবলি মাৰিব পাৰে, কিন্তু মই আজিলৈকে উল্টা পুল্টা কাম কৰা নাই। শুনি আছে, এতিয়া কৈছে তো, direct. To pini nelitum ladak Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen media korte ingjir atum aphan kephapon, mate nelitum kachepangrumpon ladak Nirmal Kumar Tea Estate lapen Lahorijan Tea Estate alam kisi nelitum ithe theni veta Karbi Anglong arat aphan kapachini aphan nelitum dak jagat mate adim aklong along nelitum nanghumri pen vang-iklo. Kedamtang 17 patumi ladak Naga atum vang pen hem rit mi nangkailo, labang nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei aphan langplotsi lason nangklem pusi nelitum pudamji. Athema pi pulo ma pu ladak rong asar do, rup asar do, klengdun do, klengsarpo do. Lasi alanglitum lason abang klemkledet nangji lapen ladak la Nirmal Kumar Tea Estate lapen Lahorijan Tea Estate alongle aputhak rat atum chinidet tahai mate chinilo tahai, lasi nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen pachini ke lahelo. Je laso alongle ke lake ningkan phlikep phokep pen ta dak ke kagondogol do, pi pulo ma pulote ladak ke banghini amonit kachekrongthap, lake neli longle pu kachekrongthap abang banghini do. Nagaland along pen, Dimapur along pen abangke Pele Khezhie lapen ladak Karbi Anglong pen abangke Omphu Ingtipi. La banghini ta ladak ke nelitum kachinidam ateng te nelitum land record lapen government along lapen ERO office, Muno office along nelitum kecheck dam ateng te, land revenue along nelitum kecheck dam ateng te ladak ke Omphu Ingtipi alongle ta kali lapen Pele Khezhie alongle ta kali. Lasi alanglitum abang lason kachoklemthap kachoklemphru lapen longle kipithap kipiphru abangke nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen abangke nelitum chedon unde lapen kai sita chedon thekthe pusi nelitum media hoi pen nelitum Karbi Anglong arat aphan pachinilo. Athema pi apot ma pulote nelitum dak jagat alongsi vanglo, adim aklong alongsi vanglo ladak. Non nelitum kethekdam along an ke Omphu Ingtipi punon non tribal mate Gurja aso, mane Bangali, mane Marwari aphansi alangtum list kipi pensi bhara cho-en bomlo. Lapen lason thotsi Pele Khezhie pusita ladak Miya lapen Bangladeshi atum aphan pibomlo, Marwari atum aphan pibomlo, kaprek kaprek non Karbi atum aphan, non tribal atum aphansi alangtum apadu, labang nelitum abang kechedon un thekthe. Lasi ladak Lahorijan Tea Estate adim along aklong along pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan kachiningriji abangke lahelo. Athema longle ahemphu ke Karbi Anglong ke nanglitum chini tamelo rat atum. Karbi Anglong longle ahemphu ke Autonomous Council helo. Lasi dak pen CEM sir aphan nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen appeal lo, mate chiningrilo, laso longle aputhak abangke nanglitum council pen prapjin pen che-ensi keme pusi nelitum ahin pen ke nanglitum aphan chiningrilo. Pi apot ma pulote ladak ke ningkan phlikep phokep ahemphu masi chevangve. Ahemphu atum amen mo alomso pini nelitum VP nangthan-ikpo. Komat masi ladak ke doma. Athema ladak nelitum chini ateng pulote 3800 bigha do, nelitum juntu a-record kelongdam ke. La 3800 bigha ke lake Pele Khezhie ta kali, lapen Omphu Ingtipi alongle ta kali. Nelitum abangke record chelangdamji lapen hala dak ko land settlement office along komatsi chitha along amen kedo ma, hala helo pusi nelitum kethokdamji. Lasi Karbi Anglong CEM sir aphan nelitum kachiningri ke lahelo je prapjin pen nangli ladak nangchelang pen je eviction lap nangji pusi nelitum chiningrilo. Athema kedamtang aningkan ta ladak Dudu Colony along ta eviction lo, non nelitum nangpaklang-ikpo. Dak eviction lo, eviction det pen pusita ladak ako non Miya atum aphan dak padothip, Bangali atum aphan dak padothip. La-an chot ta kalilang. Laso adai areng lapen revenue ke non abangke Nagaland Pele Khezhie si enbomlo pusi nelitum chinipon. Lasi labangke chokche, lasi nelitum ladak pen Lahorijan Tea Estate pen nelitum Karbi Anglong Council a-team do-an aphan lapen Revenue EM punon lapen CEM Doctor Tuliram aphan chiningrilo je prapjin pen laso solution abangke van nangpo pusi nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen nelitum chiningripon. Pi apotlo pulote ladak mo arnisi abangke suluk sudak dokokji. Athema atumi, kedamtang atumi lo 17 arni ladak bang 203 anaga atum vangsi chingrum pensi ladak hem nangkailo, hem ri nangprilo, lake nelitum rong asar rup asar atum ta, mekar mithur atum ta nelitum do, lasi labang chelangno dak. Lasi nanglitum la prapjin pen laso alongle aputhak nanglitum kachingvai daprang pen ladak ka-eviction ji aphan, la juntu non tribal, Miya atum, Marwari atum, Bihari atum kedo prong, lake patta ka avepinlo lapen thang a-documents ave council pen ke. Lasi nelitum ahin pen kachiningri ke je la prapjin pen nanglitum labang eviction pon nangpo lapen free pon nangpo, laso ke-free along nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei, West, East, Dima Hasao, la district kethom kedo-an arong asar atum ta nanglitum along council alongsi dolo lapen CEM sir aphan dak pen pachinilo, nelitum ta un-an pen abangke jakong do-an pen budi do-an pen abangke nelitum nangcherapdunpo pusi nanglitum aphan ladak pen pachini-iklo, kardom. Kosonsi Nagaland pen dak Karbi Anglong nanglutjok pen dak Karbi atum kachokim ahem along nangkatengkheng hai det, abang than ponji ma? Lake nelitum ke thegunde, thegunde voiphit ta ladak komane kachurung abang doji. Komane kachurung abang doji lake, je nelitum, athema nelitum Karbi atum ke Nagaland dam si komane Naga ahem ke-free dam, mane Naga alongle kethi dam lapu ke ave. Lasi latum ta aning hang pen le dang dang keklem lapu ta neli ke koidam thipthe. Athema ilitum Karbi atum ke chinilo, komane dak local kachiyudun do pusi neli ke mathadam, la kachiyudun ave pulote latum nangklem haihe pusi nelitum la Karbi Anglong Rong Asar Amei pen ke nelitum pachini. Pachiniji ke lahelo, laso alongle aphuthak ke rat atum chinine tahai, Karbi Anglong arat atum ngon ta neli pachinipo. Ladak sa ke-eji pu amen pen halaso ahut ningkan 40, 50 aphrang amalik komatlo pulote lake Asumi Ghatak lapen Debasri Mukherjee. Latum banghini amensi Karbi Anglong Autonomous Council mate Land Settlement Office along latum banghini amensi do, bonsita haladak nanglitum chini nangji je patta along meyadi patta le en pusita ilitum abangke haladak ke kethok do, nanglitum theklongpo je ningkan 15, 15 years. 15 years jodi malik nahe, renew nokore, এইটো invalid হৈ যায়। এতিয়া তো এই দুইজনৰ নাম পৰা 3800 বিঘা আছে, 3008 বিঘা পৰা এতিয়া 40 years এহেঁতে ক্লেইম কৰাই নাই। তো কেনেকা এইটো ক্লেইম নকৰা মাটি কেনেকা অম্ফু ইংতিপি আৰু পেলেখেজিৰ মাটি হ'ব? তাতে নামে নাই চিঠাত, চিঠা লগত নামে নাই অম্ফু ইংতিপি আৰু পেলেখেজে, সিহঁতে নামে নাই। কেনেকা পেলেখেজে আৰু অম্ফু ইংতিপিয়ে নন ট্ৰাইবেল কেইটাক কেনেকা লিষ্ট দি আছে? ইয়াতে মিয়া, বিহাৰী, মুছলিম, কিবা মাৰোৱাৰী, সিহঁতকে লিষ্ট দি আছে। এতিয়া ক'ব গ'লে খটখটি যোনটো ফ'ৰ লেন পৰা নাগালেণ্ড গেট লৈকে চব লিষ্ট দিয়া হৈছে। এইটো দুজন মানুহে লিষ্ট দি কিনে আছে, অম্ফু ইংতিপি আৰু পেলেখেজে। এইটো কাৰ সাহসত এইটো লিষ্ট দি আছে? এইটো অট'নমাছ কাউন্সিলে এইটো চাব লাগে বুলি মই মিডিয়া হৈ ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে। Lasi ilitum kachini nang ke, la banghini helo amen lo Asumi Ghatak. Asunia Ghatak lapen Debasri Mukherjee. Latum amensi Land Revenue Office along ke latum amensi do, bonta latum amen kedo ta ningkan 50, 60 aphrang sa ke-eji pu amen pensi ladak latum longle ke-en. Halaso asa ahemphu atum ke, amalik atum ke ningkan 40, 50 ke dak vangvedetlo lapen council along ta latum nangcheklangkle, ARO office, Land Settlement Office along ta alangtum nangcheklangkle pinlo, lasi nangcheklangkle pin pen non ladak Pelekheje lapen Ongphu Ingtipi kosonsi ahemphu kachekrong ma, labang ke asurit alam, manghumeme alam. Lasi ladak patumi 17 arni ladak Naga atum, penang Naga atum vang pen dak hem ekailo, hem chorkanglo, prikanglo, labang ke nelitum rong asar aphan nanglangplotsi kedo apot nelitum abang ta labang ke condemn lo. Lapen next abang ke nelitum ladak pen appeal lo CEM sir aphan, patumi ta nelitum appeal lo lapen pini ta appeal lo, dak adim aklong along vangsi nelitum dak Lahorijan Tea Estate lapen Nirmal Kumar Tea Estate a-area lo ladak ke, lasi nelitum vang pen CEM sir aphan ta appeal lo je prapjin pen, prapjin pen laso alongle aphuthak chingvai chingsai nangji lapen prapjin pen ladak eviction klem nangji pusi neli choningri, athema pi apotlo ma pute kedamtang aningkan ta ladak Dudu Colony ke eviction klemtanglo lapen non muat neli paklanglo, la eviction adim ta puthot ako hem chekimphli ri dolo. Lahai hem ke ilitum non tribal kali, lahai ke sob non Karbi kali, sob lahai ke Bangladeshi angsi Miya atum ang saide lapen Marwari atum Bangali atum saide, lasi la immediate labang ke pri nangji pusi Autonomous Council atum aphan nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen choningri ponlo.